Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 22 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Pathian in Abraham a hniksak kan siar ding. Cuih hnuah Pathian in Abraham cu a hniksak ih Abraham tiah a ko. Abraham in, "Bawipa, hinah ka um," tiah a ti. Pathian in, "Na duh zetmi na fapa neihsun Isak cu hruai awla Moriah ram ah fehpi aw. Cutawk ram ih a ummi ka lo hmuh dingmi tlang parah Isak cu mei-ur thawinak ah pe aw," tiah a ti. A thaizing zingpitte ah Abraham cu a tho ih a lak tohkham a tam ih a fapa Isak le a hnen-um pahnih thawn an feh. Thawinak hrang ih hman dingah zanthing a khawm ih Pathian ih a sim ciami ram ah a feh. A ni thumnak ni ah a cuih hmun cu hla vangin a hei hmu. Cutikah a hnen-um pawl hnenah, "Lak thawn hitawkah rak um uh. Kei le ka fapa cu Pathian kan va bia ding ih nan hnenah kan ra kir sal ding," tiah a ti. Cun Abraham in thawinak hrang ih zanthing cu a fapa a phurhter. Amah in meiṭek le kawlnam a keng ih an pa fa an feh. A rei hlanah Isak in, "Ka pa," tiah a ko. A pa in, "Ziang a si, ka fa?" tiah a ti. Isak in, "Meiṭek le zanthing hmuah kan keng ih thawinak hrang ih tuufate khui ah so?" tiah a sut. Cule Abraham in, "Amah Pathian in in pe leh ko ding, ka fa," tiah a ti. Cutiin an pa fa an feh vivo. Cule Pathian ih a sim ciami hmun an thlen tikah Abraham in biakṭheng a don ih a parah zanthing a ret. Cun a fapa Isak cu a ṭem ih biakṭheng par zanthing tlunah cun a hlum. Cutikah a fapa that dingin a kawlnam cu a vun zuk. Culaifang ah Bawipa ih vancungmi in vancung ihsin, "Abraham, Abraham," tiah a ko. Abraham in, "Bawipa, hinah ka um," tiah a ti. Cutikah vancungmi in, "Na fapa that hlah, zianghman ti aw hlah. Na fapa neihsun ka hrang ih na sian ruangah Pathian na ṭihzah zet a si ti kha ka thei zo," tiah a ti. Cule Abraham in a kiangkap a hei zoh ih tuucang pakhat hrihnok lakah a ki ih awk awmi a hei hmu. A va la ih a fapa ai ah mei-ur thawinak ah a hmang. Cuih hmun cu Abraham in Yahweh Jireh tiah hmin a sak. Curuangah tuihsan tiangin Bawipa ih tlang ah Bawipa in a pe tiah mi in an run ti ta. Cun Bawipa ih vancungmi in Abraham cu vancung ihsin a ko sal ih Bawipa in hitiin a ti, "Ka hmin in thu ka lo kam. Hi thil na tuah ih na fapa neihsun ka hrang ih na sian ruangah tlamtling zetin ka lo thluasuah ding. Na tesinfa pawl cu ka karhzaiter ding ih van ih arsi zat in le tifinriat vunnel zat in an tam ding a si. Na tesinfa pawl in an ral pawl cu an neh thluh ding. Cun annih ka thluasuah bangtuk in leilung tlun ih miphun kip in thluasuah in dil ding. Hi thil hmuahhmuah cu keimah ih thu na ngai ruangah a si," tiah a ti. Cuih hnuah Abraham cu a hnen-um pawl hnenah a kir ih an zate in an umnak Beersheba ah an tlung sal. Nahor ih tesinfa pawl. Cuih hnuah Abraham in a unaupa Nahor le Milkah in fapa an neih kha a thei. Upa bik cu Uz a si ih a naupa cu Buz a si. Aram ih pa Kemuel le Khesed, Hazo, Pildas, Jidal, Jidlaf le Bethuel tla an si. Bethuel cu Rebekah ih pa a si. Nahor ih nupi Milkah in hi fapa pariat hi a hrinmi an si. Cule Nahor ih nusawn Reumah in Tebah, Gaham, Tahas le Maakah a hring. A thu a siartu a ngaitu kan zaten Bawipa in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.